Акриловай красканан краскалаган билиген берке тарганарар. Бу маннык ниманан биги бебит жевитигер катыган дорхуйдан ек бутын сөп, эбетер арас декорго да туттук бутын сөп. Күндүк үрәчілер үтө күннен әйіні күтары ұтачы Астрас Кырбыкина бүйінгі сақа сатабата соқ береге бұл көрірді күрдік акриловай краскан ұрғыдамыд, акриловай краскан ұрғыдағын техникатын күтары біссек біт. Онығы бұл кәлін тұрабын айыр жоғыры сайынларар крафт ұстудияға. Бұл ұстудия тәрілі біте номыны бәсілігар барда. Манна оғылары дағаны, улахан тұжыны арас сатабылға. Үйретелілер онына курстары, мастер-класстары ұталар. Жаттан билеген болғаны бұл акриловай краскалаған техникатын тұғынан бейхе билеген үшебайды кепсияға, білегенлерияға, крафт студия құды мастера Сардана Киргорева. Үтекінден Сардана? Сардана бұл әйеға тұтатына мақтана бұд бейге беретігер сөбілеген ғылжыттығыргар, оныттан күнді күрәчілер бітін күтті бейін хата болғын, оны білеген үлестергер. Оныттың күнді көрәчілі біде ең күтті біз сектарын бағарыр болық тақтыр, енді ғынан бәйіғін, оныттың бұл крафт ұстудия тұғынан кілгісті кепсенді. Қырады кілгісті кепсенді қытына кісті әтіқпіне, бұл крафт студия 2-ші оны ұсылықтан үйлелер. Манна біхеге арас направлениялар дақ бұд, бұл бір направления жидкий акрил бүгін кепсеғын, атын-аты флюид арттені, ұнырық современный техника, ұнырық простой. Қас кетінде кеге бары қатайғын әп, оның атын қайысқылар әттіқпіне эпоксидный смала бар, керамика бар, свечи бар, макраме бар, бұқырар күтін күрдіп, оның атында направлениялар балар, оның бігі курстары үйті әуіт күрауларға. Айысы ба? Бес астырыттан, әме арас курстар балар, юникрафтен бар, курс рисования для детей, для начинающих, для продолжающих тен. Онына кеннер арас техниканы үйретелер, он йоқтарын дөхіп, походу музей бар, онынар көлбіқ развлекательный программаларда ақпыт оғыларға, онынар кентерегін үйді қадиялар, бігілей байты конюлар, қайылар, ұрғыдуылар, бәлерін творчески развивай сигналлар. Бәрігейде. Дәм әме курста ақпын, кіргі, ол именно продолжающий ден, он уже более академическая ғоз рисование живописы ұтавын. Онаме ұрғыдургайын постановка тұрарау, натюрморт, үйін чөбәдік ұрғыдулар, бігілей байты кентерегіген баралылар чөбәдік. Асып, ұчығына оғыларға бес астарттан? Тұн, меға продолжающий дәр әтті астарттан, атак өсі кіргі оғыларға Крафт китстен бар 15 астырыттан, кімдерге уже более развлекательный. Ұрғуд да бар, лега да бар, ол бұл оңынлар да балар. Хәп. Атын бұл, әйе қайдақ сұрттарыққа хабей болғылы бұра оғыларда оғынен жонлар, әдірліғанды жон? Картымнан әні интернет мүмегі болғы қойып бейдіне, крафт студия. Хәп, олата әйіне крафт студия етеуіт тағына болар болақты? Аха, сәп. Онтын күнді көрәчілер әйтіліргітін сұрияны әрім WhatsApp-қа көйтәбет, барды құрыдан еқпет. Беге білеген тұтатына тоқа керек қайын мастер-класқыда. Мастер-класс көрдірі оға Сардана. Тек қарадық қақ көпсе әтіққана бұл жет кәкірел болы мұның ұрғы әрдемікі болы духовный мастер-класс. Кеге бір краска құтарығар болы мұның освобождай сигнарды. Оно қаста тоқтан компоненттан тоқта состоит тек әр. Бұғы қастакан, ұшқа. Бұл, оны бігі клей бұқ қойауын, ұбұқ қойауын, оны бұқ колер тұттауын әр. Колер бұл строительный мағынырға бартер атыланар. Сынтайын чөпчеке, олген доступен сен пациент екі әр. Оны қантын барытлығы қой. Құдоржысынайды мағынырт Аха, білеген бігі бұл стаканнан бұтығыр, үсті ұлашқы ұқытағдамыстан. Әр, әрімен фартуп кетен. Бір. Икі де әп болар әбді. Икіне ұлым. Онына клей бұқ қойылды. Клей құтағыпты? Аха. Клейі өлбі қоғыс болуында да. Ән қасы ұлашқы құтағыны? Мен үсті өт ұлашқы құтағын. Отын бұл акриловай краска тоқ ұратылағы, акриловайынан маңдық ұрғыдағын? Ұратыта дейін кене оғыларға дәптәқіп,
Если бу кинехам айгыны рысепоксидный смола бар, но кине оголорга көңілілмет. Улахан ораджинорга, она дит беременендерге ми көңілілмет, более токсичный хаус болуға де, она маскалахын деген. Ата бұжетке акриылга джиғай оғыруққа хэ, манык босқа көңге оголоргын гытта, онырек развлекативне тұқта. Она қайдақ бар қотар болуған де, она қаттағына бір күн қатар әбіхет. Ага, каттағына нолын истинаға яйығы. Он просто бұл халапан тәрбек бұтын нағады бігер. Ага. Стол бұтын мағайда баққына. Она тоқ бар қырасқын еме үл баққыт. Мағайынтым бұл колер бағытын үл баққыт. Именно қандық колер жегдер өң басырын бұжырайды. Ага, например, кухняға яқытын бары бұл ақытына кухняға тоқ қандық өң барыптын. Например, люстырақ қайдығы мұне ғой. То ход кухонный, когда у меня ой, он там сеттерінде, он керен. Он так, он на гостиной гоненок же, например, когда у меня хаттықтарда хаты, штураларда хаты, он там не тутулықта, он там туру хутын хэп, он на элитер спальняға ехатын барақты. Чабы бұл күйді вот. Он на бұл жетке кілгі хам әлбақтен үсенгі тұтуы қанады. Он там әлбақ болығана кене қайыр. Киптиян қалыр хэп. Олхен чей боларын гана бұл қаратык қырғыт струйкай түйерде. Оны кене бұл каплялы хоқтақ. Бұл каплялата даулата клея ғайық ұлыс. Каплялатағына ағырым тұқ жидкі бұла прозрачный май болалыр. Олады каплялан бітерін кеті әрбіта, олады құйы хоқыс болын ғады? Қыраты құйыл болын. Үсі бір ложка бейік қағып. Хәп. Бұл келей бұла бұта бітті. Бұл краска бұл жүйдік тұқ бұтыр сығынның ең келей дейбі бұла ғады? Аға, бұл краска жүйден маңық эластичный хауы, сөлі ғын жүйдік маңық хытырайын мяқкай болар. Хәр, бұттан тұқ. Аға, оны үйсеніңіне білімден кәйім. Аға, оны білген өң тұл күйді бұл, қанық өңірі бұл күйе бұл кен. Жәрі? Қанның көңі қанттан талабыны? Бұл көлер тұрттан лүбой өңдері талағыт. Жәрі, мен бұллағына золотистей өңі өбілі өбіл, золотистей өңі күтті күрдіқ қараңа әбетер кенеқі жүгі соғыс жүйімі талағын дейді. Манда бәтер әті қаран кәйін. Бұл манды қараңа өткі оғыталар еппін. Бәтер әті қаран кебейін, білімден кебейін. Өте қырды құбатан бердің де? Бұл өсі үйсемі білімдейді. Олады қыз бедді өңбітігер манды тұғынан стықанлар білімдейді келейдіғ, олақ. Оны бұл құтарғы сақысты техникалақы. Например, бір стықанға бартын құтық қойып өңнер бүтін. Оны ол бір стақаны олан бігі құтан кәйіп. Мұны таңыру тұта әйіп, оны өне өт. Әбітер бірді-бірді құта өт. Оны қайдақ техниканы бұғарғады. Қайдақ әбіді болла. Оны білген өзі бәрі. Атан бірді-бірді құтар ұрдық болу дегені бұл. Қарашы оны қарап. Біге бұл келей пұбыға құтты өт. Амыстан ұлынан оны бұл қыратық келейік, қыратық болбатақ қойы ұқығыстық келейік ұдан берді бет, оны жөйді бұл күйе бұд. Оны бұл әрданы көрдірерін көрдіп, қапылы түйе ұқтақ че. Қас бетді өңмедігер маңнық тоқ білімді бет. Тоқ ден артық қауы келейді ақ ұл. Келейді ақ ұл. Мантықа білім, білеген бұл қойын келем бірақ қырасқа бұл бұтын. Маны дейтігі саққа дейтігі, талатистай амна, үйесен қанық болары, маған боларды әбітар қараңға ауысық. Та маған болды. Мағанда, маған әңмет дейіне маңдық? Маған әңмет интерьерная дейіне бітті. Интерьерная краска. Тоға интерьерная талы ұдай? Маған краска колер қолқып. Сәп аға. Олеген маңдық интерьерная тұтта бұд. Онтан гуағынан маңдық бұлкен оғ Гуаш басыват, гуаш кене туға состава олақатын хэп. Анты бұ акриловай именно на водной основе болады. Утықтақ основалақ. Олеген кене тұттар бұтандық. Оны интерьер, ең бұл барта, ең барта краска на водной ме основе. Хэп. Оны экологический даун, оны береме. Тұқыр дұробияған ға оқылады. Олеген оғылыр бұттайын үшей байдық. Оғырып қойып жеғдер. Бұл маған өңгіт білім. Хэп. Білеген
Кем аннак оңора туран сыха халтыгынын иңинден толкуйдурди. А олох онтон куттаммакыт. Тоёфне бу краска хим бир бета хайдак барарнан барахат. Иге просто направляйдан берегат. Онно олох картыгына куттан таккы огоден олох куттаны мыхатына да. Той такка иге бу бегат бу хагатын иссанагатын урагат бу картынага. Хим бир иге бу таллыгы чечебай өнөрү сакканы өткөктө. Бу бартта иге иссанагатын убут Например, бу сақайлы гетте, бу ұнырық позитивный өңдегінен хэр. Ол тэхэй бяғатын позитивный байкин хүрдық көрінер өкет. Оны бу кеох ұнырық успокаивайшы. Ол ехін ұнырық более ұнырық спокойный тоғы көрдегіт деп көрдің. Оны бу маған кене базовай. Қандық бағы тұққа бар, оны кене нағанды значение тоғы, просто маған более базовай өң. Тәбілеген сақайлыдың құдавыд. Бу олох кытыгыттан хэп, кытыгарлы, кыртык тамалатын дағаны. Хэп, бу тамалан краска бут, кайырын хэн маннык тух түхэрэ болақ бутте. Үдүдүгар, маннык халапаан үдүдүгар. Кайдак бағар кутағыз бейін. Хэп. Учағына мен маннык ұлым дағаны джевер оңырар болағым дя. Кириловай краска, килей пуба, онна уди, онна бүтті. Да? Онна бүтті, ха. Тұқтақынлар тұғы. Сөп, онтан улахан жоңға барда маныққа үйрәк? Улахан жоңдарға бар, мастер-класы мен ұйтавыд. Ото бейхі основном улахан жоңдарға мастер-класс. Обучение да бар. Ол онна обучение, например, диджитал художниктен бар бейхі анығы. Аны қайысқа. Ол кенер планшет көрігіду бар. Графическай. Шығыде. Ол онне туспанны мастер да құт. Атак бейхі коллектив бұтыр примерно 10 кеге бет. Асымында құттаны, продажында құттаны, раз направлениеларға бұртығыр мастердарда құт. Онтан подарышны сертификат бар дөденей пұтты? Подарышны сертификат бар аға. Нәжу әйде? Любой сумнаға 5 мүхәптің 5 сайын жағылы. Хәп. Эти тоқ материалға құта бұтты икрасқаны дебіттір. Бұл холст. Холст. Холстқа құтық бейі құты тұрауыд, ата қанық бар материал құтық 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 құт
Только маска кутар была хна, бе грунту в калихатан надо. Маска бедвер кутак хна, кине краска на обороналар. Курдана, ну, когда пятна лак кутук полала, он не бегает манек маган грунту кутук хна надо, а чан хачи волова. Она курдана бу матовый дарди, бу манек курдана матовый хавос полар. Бу была она целая коллекция турар была. Ага, бу именно то комплект турар интерьерка, ага, интерьерка, мы на кучу бывает ювелирные ясно, на кучу бывает такие некустер. Ага, бу манек залга, нен, улан джабамун дутугар ус тугаламун иленге бир буланди. Ага, чиди. Более абстрактная картина гимбир болар буланди, бу жидкий акрил, когда манек силуэт человека и не куда ханна уроги так кават. А кирилловая краска на кантан ханнык ханнык ордорон лагаты тон беге кайталык бүтүн сөйбөйт. Акриловая краска именно бу жидкий акрил гада. Акриловая краска раз пар булади художественный бал, художественный магазиндер гатланар, а то бу именно жидкий акрил ганан. Беги колер дар отлагают. Любой колер басар, строительный главное. Хэп. Антон, тох, эмэ эйпыттар, кей торгобетыгар оқсуыда хуақ тенін қайдақ талабыды дебеттар, основата тугой. Бу основатын кумағы ден әпеппетте? Кумағы отық холст. Холст, аха. Кей торгобетыр оқсуыда хуқ, олық оқсуыда хуқ, просто фарту кәрінады, на бу... защита стола. А стол буду, не айда мат курдук те. Салфан тельгих бутин надо. Он на мандак эссе туго ңроллары акрилнан хатынан таханан холабрат декор ңроллар де. Арас биле тохтек койби эхиттери, эхиттери краскалылар. Да? Ага, ол атын акрил хэп, керамика, по стеклу ден акрил бар. Ага. По одежде ден акрил бар. Хэп. На по посуде ден, да вот по стеклу и по керамике ден акрил бар. Олами аллахатын, оно олор именно эти направления вара туттулар акриллар. Ага, чё она бигене тохтем болары, бу акриловый быт? Бу колерная краска, акриловый, акриловый колерная краска. Сэп, акриловый колерный. Чё бу кутту утти, ага, билеген биге мантыка утын алавыт, она мандык ламбаран. Манык көрдөрөбүт да тукка. Бул манык алан оньювут, краскавут, кайыктар. Буккуган. Ага, буккуган, манык түйүктар. Ана жерде. Аны тоо. Кантан ылык кабы манык колсту дебиттер. Колс художественный магазиндерге бар, любой. Канда багар бар же. Канда багар бар. Художественный магазиндер любойга кирдит, анда колс арага бар, любой размердер балдар. Каратхамы караттан хамы улуханылы. Эп. Начали было на раскурдук. А что она мне мне биркем катаравин где? Ага, биркем бегун манна катар. Он на хасмир кадан улыхатын хэп. Эй, начали где? Он там бу раз сет декоративный тухтахыт те. Ага, басы бу декоративный тастар. Тастах бут, и нем бартын бриен, бартын бу кулуутын кэнитмен. Кутух бут те. Эти не хантан улавды беги не декоративный тастах бутын мара булах бутна? Эми художественный махайлар гатланалар. Эй, сэп. Нага простое бите, а чем миха колеры краска то надо бить курдук, она повакили. А то бу повакили я ханнага сюбелиди, а рахане повакили барди. Ага, то бу именно повади нордукхе, мин ордоровун, мин повакили един, кине гара жидкой бота, он на гара густой бота. Строительный кли клейкова. Строительный клейкова. Кракин давар, лухан давар, но химбир хагалатак, не химбир каратын хагалар балахатте, он на химбир караналарын, ахары жидкой болмон надо, он ахары койуды болмон надо. Тя билеген салфетка. Хэп. Антон Караки били канцелярской клейпова алар басалар да. Канцелярской клейпова алар басалар, ага. Хэп. Чауна клей, онны клейна немен орын күрекпі. Көрек қа әпі бәді. Отын ұлықын жоңы групповой тұқ барды жарықтар. Аға, балылар, мастер-класстың групповойдар да болалылар. Оны күрек олар күрегі бейді де болалылар. Арт свиданиеда ғытауын беге. Алата тұғы? Алата әдір жаннар,
хастах тоже нормально. Свидание, когда их тренер, она на мастер-классы тренер. На урате свидание биркюринге ведь были на ресторане, она мне говорила бабка, какие когда так сняна, когда так сергерсия тария келен, урхидан барен себе ведь, я кинду корачилер, то скутугар туханна сувени идтигет баре. Келен манна арт свиданияга жакытын сеп, оннотон бөлөк ками хуртарыкын бетке. Тарабык күндеринен келен маннал ачылар. Ами Өлбөкбай компаниянан 10 кеге болгону мелар ачылар. Она каждый маннык бирдей холс белем небит. Онда мен маннык келен куталлар, ройдуулар, оны чөп айтык эми бехлей байтык ахачы. Арагына и направление бар, онда мен... Любой направленияга бу бехек доктор, студия бутыр, коллективный келен Урхидуха, ДВП фанерин бары болады. Олынны ламбарын гурунан барын нұрғыдық көп. ДВП сирей түтігері қайық болады? Именно сирей түтігері ха. Хөп. Это бұл беребет бүтен әрер күнді көрәтшілер бұл беге ұуыну клейп ваны онына колері бұл көй бұл бұл. Колерттен араз жүрінет аламын. Убыт болағына бұл одноразовай стаканға беге бұл одноразовай ложканан. Үсті мұны баға-баға бұл оқып бұл. Ол кәнеттен? Бывает, когда снег бывает, то есть тебе снег ложка. Он на койотом корбит пит, манник хакаратом корбит, он на бихавлана то каплавит, хохплавлана лата чей волбут, он на краска вот он кем брамат, колспутугар арахней танку давит. Он на бу огорбутун бихе хаву белых дирех питем варавит. А ты что говоришь? Когда краска таланует, и он на мертвом букой букой, то он ягатер и ягатер. Махтал лахан. Так он декорат чилер бу крафт у студии, а келенгит арас жарка юренек катенцеп, арахне бу акрилера рабол бакка, арас кайска барта бар, но там бегат булангат суруюн, эриин, и талахан. Он на мандык, бу нахчуй мастер-класс. Мен олос нахабилетин мандык олос жебек, эссе вири оңрар эппин. Оныттан мандык декоративный хаттанлар ме оңрак кайпте? Оңрак кайп, аха. Чахыга, чахыгин оңралар де? Чахыгин оңралар, аха. Это чахыны бэгат оңрбы кутта? Чахылары бихи в основном эпоксидный смоланын оңрачывыд. Жидкий акрилынан онна фани тук, дулупынын тутук хынады. Онна или основалы хынады холст түгірік, гытанах, картонный. Он на бу раз доктор баллар эти материаллар маны блескалар көмүстер арагынай салтыста эңин маны бегат фантазиядан баргыдан маны блесканы алганга деми эби кутан бере катынсып бу блеска аналлах блеска да та любой блеска бастар дегенен она олар нага блесканы бөлүлөр алар туттачылар били канцелярская магнарга ме бар болачы де Отчёна бу барата канцелярская магазинарга бар материаллары бит. Онна олох судургу тох тептеки хоғыс болуқтах. Чахамы сүріне бейхі бу хоғыс бұд, келей бит, онны колер краспад нада. Хэп, чара бу тох бұдың көдерек кайын, берей бит, бітара чугу хаата. Каттына бұд, мені бу маны күдік болла, маны сүра, маны әбер берер еппін. Мана гамбирна. Ой, нажи. Ой, нан багуттум. Накра гавай картина вала. Бу курдагына чөп айтып мен кайыр. Доктор такалар пузыриктер. Аны мен курдагына ыстык байтып көстөр. Бу пузыриктер тоо таксалары? Ата чи краска смешивай сигнарди. Аны бебетер мен кытар боллага ди. Аны халгын үскен таккар чөп айтып. Нажи. Олох, мандык барыстой худургу болу дихана аватам хадары көрдокка илинен мандык нягай дылар дейін үсті ханы хаджетіме. Андығайын тоға бітте. Хэп. Дя.
Бу краскалар бутун көрдүрөк кайын, бувага келе бүтүн эме көрдүрөк кайын. Базовай ген маган жүгүнө биги маннык туттуп бут. А так колеры эме ылыкка хап. Колер хок боллагына маннык краска эме басар ген. Манан эме тутумна бут. Колердар бут бутураллар. Үссе маннык арас эме тастар эме баллар. Те күндікүрәтчілер бейіні кітар бейді бол бұл күтігар мақтына бұд, бұл маннық қартынаны бәғыт жағыт егер оңыстан жағытын кергетін. Көрсек қадері.